Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan mengunboxing RAM RAM laptop ya, ini DDR3. Ini paket baru saja datang ya dari Shopee. Saya beli di Shopee dengan harga 200.000 kurang ya. Ini adalah paket RAM Kingston dengan merek Kingston DDR3 4GB, kecepatan 1600 mHz sampai dengan 12800 mHz. Sini ada keterangannya ori RAM laptop DDR3 NB DDR3 ya, sesuai pesanan. Oke, di sini mari kita unboxing ya. Jangan lupa bantu channel ini subscribe terlebih dahulu supaya channel ini lebih berkembang dan bermanfaat untuk teman-teman yang ingin membeli barang di online shop ya teman-teman. Oke, sekarang kita buka di atas. Di sini dibungkus dengan aman ya teman-teman nih, dan gel. Dan ini ada RAM-nya ya teman-teman, Kingston. Sini masih tersegel ya teman-teman, tersegel. Teman-teman bisa lihat 4GB PC atau laptop ya teman-teman. Di sini Kingston masih tersegel. Oke. Langsung aja kita coba di laptop teman-teman ya, apakah kebaca atau tidak ya teman-teman. Dan buat laptop Toshiba. Oke, langsung kita bongkar ya teman-teman. Nah, ini di sini laptopnya ya teman-teman, Toshiba. Di sini merek Toshiba teman-teman. Akan kita bongkar, akan kita upgrade RAM di sini dengan 4GB dan di sini 2GB jadi 6GB ya teman-teman. Langsung aja kita bongkar. Dan di sini adalah letak RAM-nya ya teman-teman buat laptop Toshiba C840. Di sini kita persiapkan alat-alatnya seperti obeng. Lalu kita bongkar di sini teman-teman. Kita masukkan RAM-nya, RAM 4GB dan ke sini ya teman-teman. Cara memasukkannya teman-teman harus sama. Di sini ada lubang burit dan di sini ada titik ya teman-teman. Oke, masukkan saja di sini teman-teman dengan tekan, lalu sampai masuk teman. Nah, sini lalu tinggal tekan. Oke, sudah terpasang RAM-nya. Oke, kita hidupkan, semoga RAM-nya terbaca ya teman-teman. Di sini semoga kebaca teman-teman. Bismillah. Dan ini sudah saya pasang ya bosku. Di sini terbaca 6GB ya teman-teman. Di sini berarti RAM-nya berhasil, dan di sini kita ceknya di CPU Z teman-teman. Dan di sini SPD-nya DDR1 slot 1 RAM 2GB dan yang kita beli. Nah, ini DDR2 ya, DDR3 slot 2 kita tadi baru beli di Kingston, RAM 4GB. Jadi total semuanya ada 6GB teman-teman. Jadi masuk ya teman-teman, upgrade RAM. Buat yang ingin upgrade RAM, rekomendasi ya teman-teman, ini ori Kingston dan terbaca di sini Kingston ya teman-teman. Nah, jika terbaca Kingston berarti RAM yang kalian pakai adalah ori ya teman-teman. Oke,
Dan performanya menurut gue ini nambah banget ya teman-teman. Tadinya buat buka lama, buka aplikasi masih masih loading ya teman-teman. Ini buat refresh merasa enteng dan lebih cepat ya teman-teman. Dan buka Google juga lebih cepat. Tadinya sebelumnya lambat ya teman-teman. Di sini mantap teman-teman ya. Jangan lupa subscribe channel ini supaya channel ini lebih berkembang dan bermanfaat bagi teman-teman. Oke. See you next video.